Kain, saging. Saging, oh. Ang tamis. Tamis na hinog na hinog. Kanin. Itong gata. Ganito paggagata sa probinsya. Puro gata. Malabnaw. Malabnaw muna nga paggata. Tapos pagluto na, puro na. Yung purong gatang-gata. Tapos magic sarap, bitsin asin lang linalagay. Ganyan. Sa amin sa probinsya. Walang sahog pag nagugulay. Kasi ngayon almusal, opo. Mamayang tanghalian, gabi. Mamayang hapunan, agitway. O diba? Tatlong putahing ulam, pero gulay. Pero ang sahog, lagi lang magic sarap, bitsin asin. Walang iba. Ganun talaga sa amin. Maano ka lang, iba-ibang putahe, pero walang sahog.